Tahsa lom lom hilou le ipi pi ham ho chu. Kol ho kichepna kimansah lou din na. Iman ta i mi sa ko mang uvin na. Ahilou a. Hello, hello, sopi te ho nabonchauvin welcome back. Tunin kho thumbnail a imu bang uva. Athung hi. Seina um pon na hijongle. Lungnat hilou le. Thase jachat um behseh na hijongle. Seilou thei hipon. Hitabang a. Ihet soh kei jong katahsan social media. Tu kah la cha. Kisei mong mong in na. Facebook hen lang, Instagram hen lang, ipi lang hile. Ilu lu se kimu in WhatsApp ho jong. Tabang amani thu aha kicha na, thase na um. Aum levin. Hijeh a cha. Henge, mihem hina uva chu. Insung genthei, hijeh uva inu le ipa in kinep bang tah uva, gampam a natong a iche u hin na. Hijongle. Alam lou a, sum muna hilou le, sum kolveina tabang a hinkho iman hi. Khonunga, iphatchom mong, iphatchompi lou diu hin na. Hichu, hahsa le jongle, genthei tah a lhom le, tam le, ilo uva, imanchah u le, imanchah leu chuvang chu, aga um den tua, eihon nomsa tah, hitabang a, ikichep uva, itahsa po, ijoh uva, hitabang a, ium u hi. Adih pon, hitabang a, kamai jong leu hen. Eiho dinga hi, alep lou um lou din chule. Hitabang a nam suhminset thei lou a, hitabang a hi na hi toh lou din hijongle. Henge, koima chu, akikham thei poi na. Bol uvin. Mi jouse chu. Bol uvin, kichem uvin, ikhat uvin, na. Kho poi hijongle. Lim, video kap kiti ho hi. Bol ji pou tin, ibol toh le cha, ching thei u tin, nai toh jong leu. Hitabang a lumei, akichem mong, company a mong, akihen a na tam a tam hin, hijongle. Ching thei tah hitabang a hi, nai toh a hile, hilou, i um a hile bol ding. Mi khat le ni jeh a hi, mi lumei jouse jong hi, amin se deh pon na hijongle. Mi jouse, ekop na, ahi deh pon. Hitabang a, mi khat le ni jeh a, hitabang a, min company langa numei cheu a phapoi aduhdah tampi seuvin na. Hiti jong chu ahi deh pon, hijeh chun numei ache ho jong hi. Chingthei u hitin, phaten natong hitin, ahilou ahile. Hitabang a kol le vai toh, hitabang a ijon thang hoi, hitabang a ite i kibol a. Ateng le, in langa ipotdoh teng leu. Man tamtam a hitabang a, dahpi hilou le ipi ham sel jat jat hiuve. Itiu hi, ati thei hi pon na. Eiho company a che uva, aphalou lou a kimanchah uva, langa iche teng le itham. Inkote nung, hetpi itapon, hitabang a hi. Ji ho inei teng le, hitabang a iman u tam ji na. Hiti chu hilou den, teng lang ho jong kioi pouvin ti na. Jongle. Tuni kho a, hitabang a isopinu. Hung viral a chunga jong hi. Eiho jong, eiho jong hin. A video ham hilou a, alim ham kipost thei da le kati na. Hijeh chu. Eiho ten jong, alim video hilou a, alim ho Facebook dung ham hilou, Instagram dung a ikhat na story ho a, ikoi u hi, adih, dih kasah lou hin na. Ei le ei jong kijoh lou ding na. Phale sele, imi khat amin set ta ahi jongle, eiho le eiho hi, kimin khu utin. Ikisel diu chu, tua eiho kisel hite le la, khat a viral ahile, hitabang a, thil lau hi lai la, iso nom u. Hilou le, story ho a, hilou le, ipi pi ham WhatsApp ho a, ita le leu na. Hitabang ho a group dung ho in jong, thethang hita pou tin. Hitabang ho a ihet na hile, imi isa hina jal a chu. Kimel khu jo uva. Ola sei thei hi a le, sei tho u tin, hitabang a hi, post le le, post thang le le, bol ta pou tin. Ti chu, deisah jal a kin sei hin. Ateng le, mihem hina chu, hitabang ho chu. Henge, nungah khat hina chu tho chu umlou thei thil ahi ta jeh a chu bol uvin hijongle themkhat kitim dom u hitin. Eiho jong genthei tah a natong gampam a um hiuvin hijeh chun mihem hina uva chu sum le pai chu athupi mama e hijongle, tahsa lom lom hilou le ipi pi ham ho chu kol le vai lah tah chu. Kol ho kichepna, kimansah lou din na. Iman tah le imi isa ko mang uvin na. Ahilou ahile. Kol ho tah tah, aphalou lou a bol a, tah video ho bol ti chu. Video mo um pon te ho le. Thase na um in. Eiho namsung ka, min sihna thei. Tabang hi thil hi bol ji pou tin. Jachat um lheh jin. Midang in hilou le jat dang hon eiga mu uva hitabang, imi ho jong hitabang hi. Eiti diu thase um tah hin na. Kol le vai ho tapou ta, i um u hi. Jachat um tah hin, mi khat ihi a. Tabang a ibol nung mong mong a hi, imi isa ta bol ta mangem na. Ho poi, hijongle. Na itoh leh inu ipa kinep banga phatah a natoh ding. Ateng le, genthei tah a, hahsa leng le, imun kham kham a chu, natoh ding hitobang ho a, tahsa jo le le ho hi bol ji tapou tin, sei banga chu, mi jouse jong akop deh pon hijeh chu, khat ni chu aphalou um nante jongle, khat ni jeh a chu, mi jouse jong chu akop deh pon, thong chu, gel them u hitin, koi jongle video vet nauva chu, hitobang ho hi themkhat, eiho jong themkhat itim dom u hitin, chingthei jep u hitin, ithilbol nauva hi mi jouse chu akiphoh thei pon na, hijongle, lunggel ngaidan iseina chu, mi na chu, jachat aum behseh jeh a chu na video kin sei ma kin sei thu in, hijeh chu tu nung nung tu ban til, hitobanga hi i viral nauva tam mong mong in na, hitia hi iche thei diu lam kati ahile, tu ichan a jong hitia i um beh, i um beh, i um beh uvin na, lungdon na um tah in hijeh chu, themkhat chingthei mong mong ute. Ningkum langa jong hilou le kum seh a hitobanga hi, kot le vai toh hitia hi na, akisei itam behseh uvin na, seilou ding ti jongle, tu chunga kin sei mong mong hin na, hijeh chu taseh jachat um in na, i het thei diu in na, lungset in, thu kisei hi, kasei lam in gel pou tin, aphalam jong in gel u tin, tu nung tu ban tin chingthei u tin, tiang le mi na chu, puna val jeh a chu na, seikhel jong um thei in, thong chu kingai them u hitin, mi jouse hi aphalam cheh in gel u hitin, tiang le alunggel u comment in nang hin sei uvin lang, ti chu, ajona pen a kin sei te, mi na seikhel um le kingaidam ute, ti chu nabonchau chunga kin sei tante, nabonchau in. Bye bye.